أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, вай дуьйцуш дара веза а, сийлахь а хила волуш волчу АллахӀ Дела шайна реза хила болуш болу нах буьйцуш дара вай. Цул тӀаьхьа вай дуьйцуш дара веза а, сийлахь а хила волуш волу АллахӀ Дела шена реза хилийта хӀун лело деза, муьлха Ӏибадат дан деза, муьлхачу Ӏибадатах тасавала веза аьлча, ай бусалба вежарий, вай шина хутбангахь дийцира, уггаре хьалха оцу Къуръанах тасавала веза аьлла. Иштта Къуръан ду иза, шех тасавелла хила волуш волниг даиманна дуьнен чохь, эхартахь сийлахь хир волуш, ша Ӏаддитина хила волуш волниг сийсаз хир волуш, АллахӀ Дала а, вайн элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу АллахӀ Дала цхьаберш оцу Къуръанца ойбур бу, уьш муьлш бу ойбун берш? Оцу Къуръанах тасабелларш бу-кх. Оцу АллахӀ Дала оцу Къуръанца, и Къуръанца цхьаберш охьатаӀор бу аьлла-кх. ОхьатаӀор берш муьлш бу? ТӀехьатоттун берш муьлш бу? Оцу Къуръанца Ӏамал-Ӏибадат дар Ӏаддитинарш бу-кх. И Къуръан ца дешнарш бу-кх. Веза а, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и Къуръан дезар лойла вайна, и Къуръан довзар, цунах кхетар лойла вайна. Цул тӀаьхьа, хьай бусалба вежарий, и АллахӀ Дела шена реза хилийта лело дезарг, шех тасавала дезарг, шолгӀаниг ду шуна АллахӀ Дела хьехавар. АллахӀ Дела хьехош хьо хилар. Хьай бусалба вежарий, веза а, сийлахь а хила волуш волчу АллахӀ Делах кхера деза вай. И АллахӀ Дела реза, АллахӀ Делах кхерарехь вай гӀо лаха деза шуна, хьай бусалба вежарий, АллахӀ Дела хьехаварца. Бакъдолуш, и АллахӀ Дела хьехаварца и лай кхочуш шуна, массо а дикане кхочуш ву шуна иза. И АллахӀ Дела хьехош мел ву, массо а дикане, массо а беркаташ кхочуш ву шуна иза. И АллахӀ Дела хьехаварца веза а, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала массо а халонах и кӀелхьарвоккхур волуш ву шуна. Кошан Ӏазабах кӀелхьарвер ву АллахӀ Дела хьехош хилларг. Кхана догӀучу къематдийнахь халонашех кӀелхьарвер ву АллахӀ Дела хьехош хилларг. Жоьжахатенах кӀелхьарвер ву иза, ялсаманин хир ву иза. Оцу АллахӀ Дала шена белла хила болуш болу меттаца АллахӀ Дела хьехош, АллахӀ Дела реза верг олуш, АллахӀ Дела реза воцург хьаддуьттуш хила волуш волниг. Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша олучарна диканиг олийла, ша бусалба ву бохучо, я ша олуш дерг диканиг дацахь, и ма олийла цо аьлла. Бакъдолуш, хьай бусалба вежарий, и АллахӀ Дела хьехаварца, и АллахӀ Дела хьехаварца хьуна тӀе хало Ӏоттаделлахь, и хало яйлур ю хьуна. Хьуна тӀе бала беанехь, АллахӀ Дала и бала хьуна тӀе дӀаойбур бу хьуна, АллахӀ Дала кеме вийр ву хьо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Само елаш аьлла, веза а, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга само йойтуш боху, ша хьехаварца дегнаш теме хуьлу шуна. ПаргӀато лоху ахьа, хьо цхьана хӀуманна оьгӀазваханчу хенахь, цхьана хӀуманна гатвеллачу хенахь, стенгахь лоху ахь АллахӀ Далла Ӏибадат даргахь, АллахӀ Дела хьехаваргахь, меттехь карор ю хьуна и паргӀато. Хьай бусалба вежарий, и АллахӀ Дела шегахь хьехийнарг мила валахь, АллахӀ Дала а хьахор ву и шегалахь. Амма тобанна юкъахь АллахӀ Дела хьехош верг мила валахь, АллахӀ Дала цуьнан тобанал езачу тобангахь хьехор ву иза. «وأن الذاكرين الله كثيرا والذاكرات». И АллахӀ Дела хьехош, дуккха а хьехош хила болуш болу бусалба божарий а, аккха зударий а, уьш муфарридунаш бу-кх уьш. Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ал-муфарридунаш бу аьлла. Асхьабаша элира, дешнах кхета а ца кхетта, ай Делан Элча, муфарридунаш муьлш бу аьлча, Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а дикане хьалхаяьккхинарш бу уьш аьлла. Ай бусалба вежарий, и веза, сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела хьехавар, оцу Ӏибадатех уггар деза Ӏибадат ду иза. Оцу Ӏибадатех уггар атта Ӏибадат ду-кх иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела хьехавало хьуна, кӀадвелла хила волуш волчунна, гӀелвелла хила волуш волчунна, цамгарца волчунна, некъахо волчунна, цӀахь волчунна, жимачунна, воккхачунна, охьакхиа валахь, хьо воьдуш валахь, муьлххачу хьолехь, и АллахӀ Дела хьехалуш ву, уггар деза Ӏибадат ду иза. Уггар атта Ӏибадат ду иза. Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лай хьалхаваккхар волуш, шелла чӀогӀа хьалхаваккхар волуш Ӏибадат ма дац АллахӀ Дела хьехавар елла. Новкъа воьдуш ву хьо, машен чохь воьдуш ву хьо, АллахӀ Дала зуьйр ву хьуна, хьо стенга ладугӀуш ву хьажархьама. Нагахь санна ахь Къуръан латийна, аса Къуръане ладугӀуш хьо валахь, хӀан-хӀа, я АллахӀ Деле хьехош некъ бала дӀавоьдуш валахь, схьавогӀуш валахь, АллахӀ Дала дикане кхиош ву хьуна хьо. АллахӀ Дала хьуна дика болх балийна хьуна, АллахӀ Дала тавфикъ делла хьуна цуьнга. АллахӀ Дела хьехочарах ву хьо, ал-муфарридунашех ву хьо. Дела хьехалой вайна дӀадоьлхуш, схьадогӀуш, хьехало вайна, бусалба вежарий. Амма вай гӀалат хӀун ду? Оцу машен чу ма кхевжинехь а, гӀиллакх-гӀуллакх лело ца деза моьттуш, оцу машен чу хиъчу хенахь хьайн ма тов хила веза моьттуш, цхьа хӀума ду вай коьртачохь иблис ву, оцу хӀуманца хьехош ду вай, бусалба вежарий. Новкъа девллачу хенахь а, некъан низам ца лардо вай, вовшех а гӀийбат до вай, сиха оьгӀаз а долу, жимма машен тӀетаьӀчи, схьатаьӀчи, шен некъ ца баьлчи, хьалхарниг жимма чекх ца ваьлчи а, оцу кеппара, бусалба вежарий, воьдуш, вогӀуш а, оцу машенца чохь зуламаш лоькхуьйту вай дукха долчу хьолехь а. Амма гӀолехь дерг хӀун ду? АллахӀ Дела хьехавар ду-кх. ГӀолехь дерг хӀун ду? АллахӀ Дела реза верг леладар ду-кх, хӀунда аьлча везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайна тоьхна хила йолуш йолу хан хӀора дийнахь, хӀора дийнахь, хӀора кӀирнахь чекхйолуш ю, бусалба вежарий. КӀеззиг ю вай хан, дӀайоьдуш ю йолуш йолу кӀеззиг хан. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна дикачуьнга. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах бохуш, сийлахь волу АллахӀ Дала вайга кхойкху, бусалба вежарий. «اذكروا الله ذكرا كثيرا», ша дуккха хьехавелаш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ша дуккха хьехавелаш, «وسبحوه بكرة وأصيلا», Ӏуьйренаш, суьйренаш шена тасбихьаш делаш боху везий сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цхьа къарби Делан Элчанна тӀевеара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо элира: «ХӀай Делан Элча, إن شرائع الإسلام قد كثرت علي». Исламехь белхаш дукха бу, Ӏибадаташ дукха ду. Делахь а ша гуттар чӀогӀа тасалур волуш, оцунах тасавелча ша жоьжахатин кӀел хьарвер волуш, оцунах тасавелча ша ялсаманен чу гӀур волуш, Ӏибадат дийцахьара хьа, оцунца тасалур вара ша аьлла, Делан Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и элира цо. Ткъа Делан Элчано хӀун аьлла цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله عز وجل». Хьайн мотт везий, сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела хьехаварх саца ма белахьний, бакъ ма балийталахьний, аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ай, бусалба вежарий, ялсамане езаш вай далахь, жоьжахатин кӀелхьардовла лаьаш вай далахь, АллахӀ Дела хьехавойла-кх вай. Абу Дарда, Дела реза хуьлда цунна, пайхамаран веза сахьаби ву хӀара. Делан Элчано аьлла аьлла цо дуьйцу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн Элчано элира: «ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم». Ша шуна цхьа Ӏибадат дийци аьлла, иштта Ӏибадат ду иза боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шу Ӏибадаташ, дуккха ду-кх Ӏибадаташ. Оцу Ӏибадаташах уггар дезаниг ду иза. Уггар гӀолехь дерг ду иза. Шу Далла гергахь АллахӀ Дала уггар шен дуьхьа дукха ял луш хила долуш долу Ӏибадат ду иза. Кхана догӀучу къематдийнахь а шу ялсаманин даржанашкахь уггар чӀогӀа Ӏуьйбун долу Ӏибадат ду иза. «وخير لكم من إنفاق الذهب والورق». Деши, дети а сагӀанаш далар елла а, оцул а гӀолехь Ӏибадат ду иза. «وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم». Массанна тӀе а дахана, гӀазотехь ара а девлла, церан вортанаш аша отуш, цара хьан ворта отуш, оццул чӀогӀа хьайн са юкъа а диллина, ахь тӀом бар елла а деза хила долуш долу Ӏибадат дийци ша шуна боху ас, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ма доккха хӀума ду, бусалба вежарий, ма дукха хӀума гулди цо. Ӏибадат уггар дезаниг, Дала уггар шена дукха ял луш хила долуш долниг. Кхана догӀучу къематдийнахь уггар чӀогӀа хьо даржехь Ӏуьйбун верг ялсаманен чохь. Ахь деши сагӀа далар елла а, оцул а дезаниг. Хьайн са юкъа а диллина, керстанашка лата а летта, хьайн са дӀадалар елла а деза Ӏибадат, хӀай бусалба вежарий. И ма доккха хӀума дай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Ӏибадат дийци ша шуна аьлчи, асхьабаш, хӀай Делан Элча, дийцахь шайна и Ӏибадат аьлчи, Делан Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ذكر الله», АллахӀ Дела хьехавар ду-кх, оццул деза ду-кх аьлла. Я бусалба вежарий, и АллахӀ Дела хьехавар оццул деза ду-кх. Везий сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, АллахӀ Дала вайн белла хила болуш болу кху меттанашца и АллахӀ Дела хьехавар. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь дийцина: «سبعة يظلهم الله في ظل عرشه يوم القيامة، يوم لا ظل إلا ظله». Кхана долчу къематдийнахь цхьа ворхӀанна АллахӀ Дала шен Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь, ӀиндагӀехь латтор бу уьш. Нахана хьесап дечу хенахь АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир бу уьш аьлла, уьш буьйцучу хенахь ма дац карладоккху вай, хьалхарниг الإمام العادل, нийсо еш хила волуш волу имам хуьлийла иза, къоман хьалхаваьлла стаг хуьлийла иза, бен яц иза. وشاب نشأ في عبادة ربه, ша жима волуш дуьйна АллахӀ Далла Ӏибадат деш цӀенна хьалакхиа хила волуш волу ниг, ورجل قلبه معلق في المساجد, иза маьждигехь шен дог тасаделла хила волуш волу ниг, ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه, шаьшшинна цхьаьна кхетар, дӀасакъастар, шаьшшинна лелош хила долуш долу гергарло ша дерриге цӀенна АллахӀ Делан дуьхьа гергарло долуш, вежаралла лелийна, вовшех дукха веза хила волуш волу шиъ, ورجل طلبته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله. И кхонах а хаза хила йолуш йолу зудчо, цӀена хила йолуш йолу зудчо, оьзда хила йолуш йолу зудчо, оьзда боху хӀун ду, лай йоцуш, цхьа боьхий йоцуш, шен даьхни долуш, шен аьтто болуш, шен таро йолуш, шен кец, куц долуш хила йолуш йолу зудчо, шега зина аьлча а, ша АллахӀ Делах кхоьруш ву аьлла, аса боьхаллех Ӏалашвелларг, иза а, ورجل تصدق بصدقة, иштта къайлаха сагӀа делларг, ша цхьана буйна дӀакховдош хила долуш долу ниг, вукху буйна а къайладина, оццул чӀогӀа къайлаха и сагӀа делла хила волуш волу ниг, иза а АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир ву. ТӀаьххьара ворхӀалгӀаниг хьахийна вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху тӀе даккха гӀерта вай: ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه, хьайна а ваьлла, АллахӀ Дела хьехош, АллахӀ Дела хьехош, хьайн дог кӀадделла хьан бӀаьрг билгӀанехь, иза а оцу юкъахь хир ву аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Веза-сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дала аса шен Ӏарш ӀиндагӀ кӀел дӀагулдойла вай, бусалба вежарий. Абу Дарда, Дела реза хуьлда цунна, цо олуш хилла-кх: хӀора хӀуманна мах тосу аьлла цо, хӀора хӀума бехлуш ю шуна аьлла, оцу кеппара дог ду шуна бехлуш, и дог цӀандеш йолу хӀума, иза АллахӀ Дела хьехавар ду шуна аьлла, бусалба вежарий. Вай дегнаш цӀандан дезаш ду вай. Вай дегнаш цӀандан дезаш ду, и дегнаш цӀандина, массо а хьагӀанах а, массо а мостагӀаллех а, хӀуьттаренашех а, тӀаккха массо а Дела реза воцу хила долуш долу сифаташех а, вон хила долуш долу гӀиллакхашех а, вон хила йолуш йолу ойланашех а, нагахь санна вай дегнаш цӀан ца дахь, АллахӀ Дала вай къобалдийр долуш дац кхана долчу къематдийнахь. إلا من أتى الله بقلب سليم. Ша декъалвийр вац аьлла-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала цӀеначу дегца веанарг бен. Цундела, бусалба вежарий, вай хӀун дан деза аьлча, вай дегнаш цӀандан деза вай. Вай дегнаш чу летта хила йолуш мах дӀаяккха еза вай. Ткъа цуьнан дарба, Абу Дарда, Дела реза хуьлда цунна, цо цуьнан дарба АллахӀ Дела хьехавар ду боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. إن الذين لا تزال ألسنتهم رطبة من ذكر الله. Баккъала АллахӀ Дела хьехаварехь шайн мотт маьрша ца буьтуш берг, паргӀат ца буьтуш берг, и мотт бакъ ца болуьйтуш берг, АллахӀ Дела хьехаварца даиманна, иза уьш кхана долчу къематдийнахь бела а боьлуш, самукъа дуьйлуш, вовшех кхаьънаш бохуш, тӀаккха иштта ялсаманен чу гӀур бу уьш аьлла-кх. Веза-сийлахь волуш волу АллахӀ Дала оцу тобанах дойла-кх вай. أول زمرة تدخلون الجنة, ялсаманен чу гӀур йолуш йолу тобанаш, тобанашкахь чу оьхур болуш бу оцу ялсаманен чу. Оцу хьалха хила йолуш йолу тоба, уьш муьлш бу те аьлча, шайн хало тӀеӀоттаелча а, шаьш паргӀатонгахь долчу хенахь, шаьш маршонгахь долчу хенахь, шайга массо а хьолехь а дуьнен чохь хуьлуш долу, муьлххачу хьолехь АллахӀ Далла хастамаш беш, «АлхьамдулиллахӀ, хастам бу хьуна, я АллахӀ Дела», бохуш, Далла хастамаш бина хила болуш болу нах дуьххьарлерчу тобанца цхьаьна хир бу аьлла, бусалба вежарий. Ткъа и Далла хастам бар, иза Дела хьехавар ду, ай бусалба вежарий. من علامة المحبة لله, цундела нагахь санна ахь хьайна Дела веза бахахь, нагахь санна Делан дин хьайна деза бахахь, цуьнан билгало ю хьуна, хьуна даиманна АллахӀ Дела хьехавар лаарий, кхидерг тӀехьа а теттина, даиманна Дела хьехавар нагахь санна хьалха доккхуш валахь, хьайн дегца Дела хьехавахь, хьайн маттаца Дела хьехавахь, и ю хьуна АллахӀ Дела хьуна везаран билгало. Нагахь санна и Ӏаддитина цуьнан кхидерг хьалха хьо доккхуш валахь, тӀаккха и дац хьуна, хьуна Дела везар. واحذروا أشد الحذر من الغفلة عن ذكره سبحانه وتعالى. Ӏалашдолашна, чӀогӀа Ӏалашдолашна, АллахӀ Дела хьехаварх шаьш юкъардовларх чӀогӀа Ӏалашдолашна. АллахӀ Дела хьехавар гӀопал хиллачарах ма хилалашна. Бакъдолуш Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. АллахӀ Дела хьехош верг а, АллахӀ Дела хьехор дитина кхиниг хьалха даьккхинарг а, цаьршинна юкъахь ю шуна башхалла, дийначунний а, веллачунний а юкъахь йолччул башхалла ю шуна аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела АллахӀ Дела хьехош верг а, и дийна лаьрра, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийначуьнгахь пайда бу, хьуна накъост ву иза, веллачуьнгахь хьуна цхьа а пайда бац, бала бу иза. ДӀавала везаш ву иза, дӀа ца вахь хьажа йогӀур ю цунах. Оцу кеппара а, и Дела ца хьехош хила волуш верг, цунах цхьа а пайда ца хилар, и велла хила волуш волу стагах санна массо а диканах дӀахаьдда ву Дела ца хьехош верг а, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. واعلموا أن قلة ذكر الله سبحانه وتعالى. Иштта дӀахаа деза вайна, бусалба вежарий, АллахӀ Дела хьехор нагахь санна кӀеззиг хьоьгахь хилча, иза мунафикъаллех и цхьа сифат ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم». АллахӀ Дела хьехо гӀерта и мунафикъинаш. АллахӀ Дела хьехо, АллахӀ Дела хьехо вац царна. «وإذا قاموا إلى الصلاة», шаьш ламазна дӀахӀиттинчу хенахь, бусалба нахаца цхьаьна ламаз дан ма деза цара. Бусалба нахана юккъехь бу уьш. ТӀаккха «قاموا كسالى», мало еш хӀуьттуш оцу ламазна дӀа. Ламазна дӀахӀуттучу хенахь мало яр мунафикъийн билгало ю. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай, само ян еза шуна вай. «يراءون الناس», нахана рияъ деш, шаьш ламаз до гайтархьама, шаьш ламаз дой хаийтархьама, хӀетте а мало еш дӀахӀуьттуш. «ولا يذكرون الله إلا قليلا». АллахӀ Дела цара ца хьехаво шуна, ца девлча денна, шаьш цхьана юккъехь нисделлачу хенахь бен цхьа кӀеззиг бен АллахӀ Деле ца хьехаво цара аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу мунафикъий, церан цхьадолу вон хила долуш долу сифаташ вайна билгалдаьккхина. Цундела вайга само еш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, мелла ша хьехавеллачний, кӀезиг ма хьехавеллачний ша. Бусалба вежарий, вай хӀун дан деза те аьлча, нагахь санна АллахӀ Дела вай лоьхуш делахь, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала вай ялсамани чу дига. Иштта ялсамани иза, бусалба вежарий, вайна мел чӀогӀа йийцича а вай тӀекхуьур доцуш, вуно даккхий ниӀматаш ду оцу ялсаманин чохь. Ай, бусалба вежарий, иштта ниӀматаш ду и шен чохь цкъа а бӀаьрниг гина а доцуш, леррина хезна а доцуш, адамийн хьесапе деана а доцуш, оццул даккхий ниӀматаш долуш, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ша кхоьллина ялсамани ю иза, дуьнен чохь а Шена муьтӀахь хила болуш болчарна, Ша реза вахийча къахьегна хила болуш болчарна, бусалба вежарий. Вай ца боху шуна, хьоьгара цхьа а ледарло ер яц. Ер ю Делах ледарло, хӀоранге ер ю. Делахь АллахӀ Дела вайна гечдеш ву шуна. Хьайгара ледарло яьллачун тӀаьхьа дика дойла хьан. АллахӀ Деле хьайна гечдар доьхийла хьан. Везий сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела гечдеш ву. Везий сийлахь волуш волу АллахӀ Дела Шен лайно Шега тоба дина тӀевирзича, цуьнан дукха дезаш АллахӀ Далла хӀумма а дац. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-дийццара, оцу къонах чул а чӀогӀа хазахеташ ву аьлла, АллахӀ Дела вай тоба дина Шена тӀедирзича, аьлла цхьа къонах вийцина-кх цо. Хи дац, мала дац, даа дац, кӀеллаца ӀиндагӀ доцуш, цхьа гӀамар аренгахь араваьлла цхьа къонах вуьйцу вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен эмкалца араваьлла иза, оцу эмкал тӀехь цуьнан малар а ду, цуьнан даар а ду цу тӀехь, цуьнан массо а хӀума тӀехь ю. Оцу эмкалца новкъахь цуьнан гӀо дан накъост хир волуш вац, тӀе нислур долуш цӀенош а дац, шовданаш а дац, догӀанаш а дац, гӀамар аренгахь ву иза. И къонах шен воьдуш, шен цхьана садахь вахь хиъча чохь, цхьана садахь сецча чохь эмкал яйна-кх цуьнан. Хьаведна и стаг, дӀаведна и стаг, бӀаьрзавелла иза, хӀунда аьлча и эмкал ца карийча, билггал лийр волуш и волу дела. Билггал лийр волуш ву иза. Цуьнан шена хаьа ша лийр ву эмкал ца карахь. ХӀунда аьлча цуьнан даа, мала цу тӀехь ду. Цуьнан тӀекхочехь орца вала стаг вац цуьнан. ТӀаккха ша хӀинца-м велира ша аьлла, дӀатевжира иза. Дог дилира цо кху дуьненах. Ша лийр вуй хиира цунна оццул чӀогӀа, оцу ойланга вежира иза. Бусалба вежарий, оцу ойланга вежа ма доккха хӀума ду иза. Ша билггал лийр ву аьлла, дуьненан дахар дог дина охьахаара. Оцу хьоле охьахиъна иза а волуш наб озийра цуьнан. Наб озийначу хенахь, цхьа хан яьллачу хенахь, цхьана гӀовгӀано самаваьккхича, кхунна эмкал кхунна тӀе а хӀоьттина Ӏаш яра-кх. Шен малар а, даар а цу тӀехь долуш, кхунна эмкал хьуна тӀе а хӀоьттина Ӏаш яра, маццул чӀогӀа хазахетар ду цуьнан, бусалба вежарий. Ша лийр ву аьлла охьавоьжуш хила волуш волу стаг, ша юха кӀелхьарваьллачун тӀе тӀех ша самукъадаьлла, шен самукъа тӀех чӀогӀа хиларна, ша галваьлла, мотт тӀехь хьалаихна-кх цуьнан, бусалба вежарий. Ай Дела, аьлла-кх цо, хьо сан лай ву, со хьан эла ву аьлла. Галваьлла аьлла цо иза, къелоцур волуш хӀума дац иза. Мотт хьалаихна цуьнан. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн масал далош ву цуьнан маццул чӀогӀа хазахетта, и эмкал шена юха карийча. Оцул а чӀогӀа, оцул а чӀогӀа хазахеташ ву и везий, сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела. Оццул а чӀогӀа дукха дезаш ву и везий, сийлахь волуш АллахӀ Дела, вай дохко девлча. Вай АллахӀ Деле гечдар дехча, вай ши куьг хьала а бина, АллахӀ Деле тоба дичи, и АллахӀ Дела кхин а чӀогӀа хазахеташ ву-кх, бусалба вежарий. Ма къинхетаме ву иза. Цундела, бусалба вежарий, тобанаш дан деза, АллахӀ Дела реза воцуш хила долуш долу хӀумаш, мархи баттана дӀадаккхале вай хила долуш долу хӀумаш, мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа юха дӀадолор ду бохуш хила йолуш ойла хилийта мегар долуш дац шуна, бусалба вежарий. Тобанаш делашний, АллахӀ Дела тоба къобалдеш ву шуна, АллахӀ Дела хьехавелашний, кхидерг хьалха ма даккхалашний, даиманна АллахӀ Дела хьехаварций, шайн мотт меттахьебелашний, и бакъ ма балийталашний. Оцуьнца цхьаьна, бусалба вежарий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала кошан Ӏазабах кӀелхьардохур ду вай, кхана долчу къематдийнахь жоьжахатин Ӏазабах кӀелхьара а даьхна, шен къинхетамца цхьаьна оцу ялсамане чу дохуьйтур ду-кх вай. Везий, сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дала ша везар лойла вайна. Везий, сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дала шен элча везар, шен дин дезар лойла вайна, бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.